Ɗo wowlo ɗo aran nana. Wi mbiye. Yo. En perdi, perdi koso. En perdalde e watti débrouillaade jooni. Ndaari ɗum ɗo. Ɗo, anndi ɗo, hey, ko hettorta gaɗa hettorii gaani. Fii honɗun? En détourné yimɓe, en waɗii piiji bonɗi haa, kono Alla wallii en, hey. Mo Alla walli no ɓuri mo goɗɗo walli. Jooni non ɗo, yewten fii ɓeynguure men nden ka accuɗen kon. A alaa heɓude ko mi jonna, mi alaa heɓude ko mi jonna. Fota en ƴettu ɗiɗi wonde heɓude tun fonsen ka. Ndaara sa jaɓuno. En jokkayno ndii leydi ɗoo taw. Alla waɗi weli fotino ɗoo. Hooten Gine. Hooten Gine. Wanen Sarlon ɗoo. Leke Fali hooten Gine. Mi wii ma, Sarlon ɗoo no welammi. Si a nananii lan, a jaɓanii lan Lekki Fali, hooten ka men Gine. Silati Kerona. Naam. Silati. Naam. Hiɗa anndi ko accuɗen kon ka leydi men, ka hoɗo men? Ko ɗoo non ɓutti. Ɗoo beteke, ay, ɗa waawi jindinirde nii bireedi ka maa ton? 100 000 francs. 100 000 lions, ko jelu ɗun hawrata mbuuɗi Gine na 35 000. Eh, sensi no am. Mi sensi. 100 000 lions on ko 35 000 Gine. Ese en alaa perdude o baaki. Sikken ɗen heɓude hara e yooloto. Ese en alaa yoolaade. Silati. Ɗum andiri kaamilu 100 000 on ko 35 000. Silati. 1 million on ko 350 000. En perday. Silati. Yalten e ndi leydi, en perdi. Woni kaamil e yeeyi haaja ka en perdi. 1 million lions ko 350 000 la Gine. Gine. Banjanala, ɗum ɗo, ko tawoyay la Gine. Non gollata. Hey! Hey! Non on gollata. May yeeyen ko taƴoyɗen kon haa lanna. Ndaaren si ɗi timmay paasi bete hoote. Min ko ɗum mi wowlan ma de. Jaɓi. Rondan taw. Ko mi anndaali ko perdi. E yeeyi en perda e wonɗen sikkude en heɓay woni. Sierra Leone ko kamɓe ko ɓe anndi ko no bete, no bete, tuma a no sabi, a no sabi. A no sabi. Na laay tun ka, ko jaga ko fenaande fu suwuraaɗo. Min ndi leydi ɗo, jogoɗaa moƴƴa de, jooma bireedi sinaa ɗum si ɗum ɗo yani. Rondike. Abba dey. Rondike. Abba dey. Très bien. Abolande, abolande. Wowlu ɗon inna bireedi on kenenti. Bireedi on, bireedi on, ina wuli ɗa weli, ina wuli ɗa weli. Wonno bireedi inte client? Hein? Bireedi. Non, non, min nantondira yo mi heɓu ton client, may. Min ko miɗo o yeeyde ɓe liyoneeɓe ɗo fof ko mi yeeyata. Ɗum tawde yo yeeyi ɗum client. Ko on no woodi. Mahi. Bireedi, bireedi, nebban hurɗan e parfum hoy bisimilla. O, patron. Min golle ko wi'ɗo lan ko, ko golle am. On plan ɗon, mi faamii mo. Na non kadi hikka mi fuɗɗi waɗde sifa ɗin plan ɗi ɗon. Non, sago an anndi, sago an na ya raatu hay fus. A faamii ka, anndi ɓe nay suudu, ko fondation on. Ouais. Ka début ɗo si boni, hara en Non, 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 min ko golle an non. A faamii. Étage ji buy no ɗo ko quartier ɗo. O quartier mo suudu, étage ji buy ko min waɗi plan o. An min ko ɗum mi janngani, ko mi ingénieur jo. Na mi maçon jogoy. No. Ko lan mari gollayɓe, lan mari maçon ɓe, lan mari menuisier ɓe. Min golle son halfini lan, ko produit fini. Lan mari menuisier ɓe, lan mari maçon ɓe, lan mari carreleur ɓe, lan mari plombier. Fof miɗo mari. Son halfini lan golle ɗen, ko produit fini wondi hen. No anndi sa yi oya hoolike ma haa honno, parce que kanko tigi mo anndi min mi yiɗa golle o golle. A faami, sa yi o hoolike ma haa o inni joni yes, en yewtidu fii no waɗi a projet on, jonni ma projet on, parce que mo hooli ma. Y a pas de problème. So min kadi confiance mo mi marani on ɗon on, jonni ma on confiance ɗon. Si Allah jaɓi, en hersindirta. Min toon tun mbuɗɗi woto retardu, parce que ɗon anndi min, mi yiɗa yaa daro on. Sagan si mi fuɗɗike chantier, ko han o lanna, mi dartaako. Et puis kadi, sago an, mi yiɗa chambre woy fandu, koy ko hara chambre woy ko no fandi. Non, non, ɗo largeur on, si ɗon faala en ƴettay, largeur on ƴettay 3, 4 mètres, longueur si on faala ƴetten 3 mètres, chambre on. Waɗen non, han moƴƴa, waɗen kay douce. Anndi mi faama ɗin piiji ko si mi yii mi faama. Non, ko golle an non. Chambre ji ɗin wona yo ɗum. Non, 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 min ko golle an non. Fenêtre ji ɗin kadi hara fof no woni ok quoi. Y a pas de problème, y a pas de problème. Ɗo, mi waɗa an welto ɗon. Hay so maapaaki, mi halfini golle ɗe wawɗo gollugol ɗe. Anndi ɓe wi'ay mo be e golle mum. Menen kay ko ɗum ɗo men wuuri. Si ɗum ɗi opportunité ji si yalti, ko mi waɗu an moƴƴa fii janngo janngo kadi. So on heɓii kadi d'autres contrats, ko e noddu mo men waɗa. Min hay ponji, ponji buy no ko saare ɗo, ko min waɗata plan majji. Station ji ni ponji buy ko min waɗi ɗo. Ko golle an non. Min ko ɗum mi janngani. En tout cas, min kala la mari projet ji bus ko on. Ella ala. Sika debi ɗo moƴƴi. Ko waawi moƴƴi. Jon ɗo, mi yi projet mon on. Je vais très bien étudier sur le projet, plan on. Mi waɗa fof produit fini, mi anndina on ko jelu naatata e mum. Parce que ɗe golle ɗe wiɗo na golle sama kala ni. Ni fer à béton no satti, ciment no satti. Ani ko min mi faala ko golle moƴƴe. Ella. Sa heɓi golle moƴƴe, ara na la montant. Ella ala nani. Joni une fois à la maison, mi calcule fof mi waɗa e papier, mi ara yewtiden kadi. En tout cas, la neeɓaali parce que la mari ono programme ji busa. Ok. Docteur. Docteur, mi maabike. Mi anndaa no mi gerdata ɗum ɗo hakkunde ñi Allah. Mi yiɓike anndude ko honno o jiyo a woniri hakkunde ñi Allah taguɗo lan o. Wallee lan fii Allah, docteur, fii Allah e Nelaaɗo. On jonni mo lekki ñanden, kono hakkunde e Allah ɗum ɗon marsaali ɓaa haa jooni no woni yanirde non no hulɓini. O yana o yoora ken, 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 ken. Mi hibba mo ndiyam, mi waɗa piiji ɗin fof, mi ronku few, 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 few. Ñanden ko mi haɓɓu mo, mi junniti. Ɓaawo faɗɗaama, ndaarugol tun si ɗum anno ko. Ɗum ɗon fof waawaali few, mi ronku few, fii Allah e Nelaaɗo, docteur wallee lan. Ɗo ɓayna ɗon ɗo ɓayna ko mi fenango, mi waɗi test ji ɗin fof. Kono mi yaali, mi waawaali yiide nawnaare makko nde. Mi waɗi test ji ɗin fof, mi yahi mi naɓi hay ko docteur ɓe on no, on ɗimmooɓe am ɓe, ɓen fof men ndaari. Kono mi waawaali yiide nawnaare o ɗo nde few. Mi waawaali yiide nawnaare makko nde ɓayna ko mi fenango. Mi waɗi test ji ɗin fof. Ɗe balɗe on no, sakkito ɗum test mo mi waɗno, mi sikkuno ɗo mi yi'ay hara ko mental problem. Kono mi yaali. Mi yaali nawnaare makko fof. Ɗo best solution on ko mi nata on ɗo. Am, ndaarire kadi ko lekki ɓale on, because on no inante lan fii labtaane on. Mi yaali nawnaare makko. Eh, docteur. Wallahi, mi yaali ɗum ɗo. Docteur, min ɗum ɗo jibini lan. Mi anndaa ko honno mi ƴettirta ɗum ɗo. Ko honto min kadi mi heɓata o lekki ɓale kadi? No, on anndi no ton goɗɗum goo labutaane ko ñawndata, no ton kadi ko labutaane ñawndata tawa lekki ɓale ñawndata. Ça fait ɗum ɗo mi cekki, waɗi test ji ɗin fof, kono mi waawaali yiide nawnaare makko nden min. Ɗo no gasa noon so yehi ko lekki ɓale, kamɓe ɓe waawa yiide. Eh, docteur, a ɗum ɗo maabini lan. To ɗum ɗon, ɗum aanini en fof, parce que min Jooni ndaaree kadi goɗɗum goo, ndaaron test goo, ndaaron si tawi ɗum ɗon kadi sellinay tawo. Anndi last test on ko mi waɗata fii ɗum ɗo ko fii mental problem on. Because so wii goɗɗo yanay, aray mi ƴettay ko five sense on ara gootun ɗuytike. Kono ɗum ɗo fof fuu mara problème. Mental makko on very accurate. Ko won tun ko woni mo waɗde o yana ko ɗum ɗo woni min mi yaali. Parce que kono o mara no mental problem. Ko ɗum waɗi si min ni on ndaarire kadi ka lekki ɓale. Taw anndi naa ko yo on addu mbuuɗi mon ɗin, hara la ñaamude, la ñaamude, ko mi anndi ko yeesara marsata, mi ñaama mbuuɗi mon ɗin fof naffina. On anndi? Ko ɗum waɗi si min ni yo on ndaarire ka lekki ɓale kadi. Docteur ɓe goo kadi non haalanta on ɗum ɗo hen. Ɓe innay tun ɓe waawi ara ñande be ñande ɗo spena mbuuɗi ɗo, spena mbuuɗi ɗo, docteur ɓe dongal e wakkande. Kono ko onon tun mi yii no waɗa test ji fii tun no ndikkira. Kono mi ronku. Minen si tawi mi waɗi test on, mi yaali nawnaare nde, minen te yaaru nokku goo. Tawi mi yii nawnaare nden kadi, min nama non on si addu ɗum ɗo ñawnde. Wala naalaa ton. No hay fii wonen ɗo. Alhamdulillah. Wayyo. Hiɗon muti non? Miɗo ɗo. Kadi ko jam? Ko jam, anndi min mi ɗuurtaa jinndugol. No hay fii? Alhamdulillah, no hay fii, ko yettude Allah. Eh, jooni e yiɗo. On anndi ko non? Kono lan faalno nun en yewtu seeɗa. Aw. En jotto. Woni en ɗo ɓay naa ko juuti. Ok. Wona ko feƴƴuno hakkunde mon e ɓe juuɗe ɗimmooɓe an.